Jesus! Agasuma. Wajabete. Angravunda fashu musuma. Ana erega naenda bazane dusukuye. Rakana mali usigaya magu. Oh, kwani mara sima usigaya mukora. Twarabaye nyesha. Yo naenda bibazane hapo mwe mwana okutali. Gosukuti wa utuzaniye uri he. Haha. Waje kwibatirika. Barabarenzesha mwibakagwa tendi bwabwana reka ndabereke Jesus! You think say they wise? Aja kuyandika Swahili. Ha. Assalamu alaikum. Danganya sha. Wailimo. Kutufanya kabende ya dute. Oh shit! Oh shit! Kigongo indimu. Aujawasi bajawa indimu. Kigongo sinzosubira. Reka ndakora kitana kuya mu. Sinzosubira. Ndayasikuyemo. Kigongo litaha maramba. Kigongo wite mupapira. N'umuso wawe narakubwiye. Kigongo. Yaye. Hasi y'imana y'imbaraga. Aujawasi. Kigongo nzomukoze mu vyenya kuba wa perezida. Hasi yiniho n'imbaraga. Imbaraga z'Imana zikore. Baya. Kurepisha. Mukozi w'Imana cidekere. Ariko indimu umva ndabahanure imbaraga za sekibi ntizikorana n'ububasha na butonya zifise uze witwaza Imana yonyene yo mwijuru niyo ifise imbaraga zishobora kwirukana amashetani. None Viki urakenyeye ubuzima nk'ubu tureke. None vi iyi nkoni yanje ndayite nkoresha imbaraga z'Imana ndayitaye. Ora abwo ukwigiti ukubafata umuntu akabukanya. Cha uvuze neza wa mwana kandi nibyo. Oya ndaguye ndagarutse ndamubabariye Imana nikutubwira. Ariko rero nuko napfuye kandi gabize ubwama bwishi. Ha? Mumbonye nabumoye arakaniye mumbona dimarshe mu ya mbere. It was at this moment that he knew. He fucked up.